Kishore Manikya ni bini statue ni gana o Young Stars Club hwnwi songchajak. 1985 son somajni samung tangnai, somajni kaham hamyano phunuknai, somajno twi tongnai, somajno bwskango agogwi tlangnai hwnwi je determine khlaiwi je club songchajakha. Tini bai 28 bosor kakha. O Young Star Club ni initiative bai uddoge je Kali Puja, Sama Puja khlai laikha miya ni simi, tini khe ending part. Oro tini o panda kaisa songchakha, kok salaiwi share khainani, tai oro kisa misa kwrwi nukhungni bororokno kisa misa kamung ri kutung baknani hwnwi je borok je agenda ba je plan porikolpona khlai borok tini oro je panda khaikha. O pandani twiphang, tei club ni president, secretary, tei chini social worker, borom gwnang Buddha, chini social worker, borom gwnang Amrit Debbarma, tei oro chini senior citizens, khub society ni pillar hwnwi chongjaknai rok, o master kamini swikwrwng naikwrwng borok rok, club no hamjagwi songjaknai rok, club ni kaham ni part, right part no phunugwi twi dului chapnai rok, tei oro club ni member joto tongnai rok, khwnai tongnai rok no ang khani hamjakma tei Sama Puja ni upolokhe jotono nani hamjakma khairokma yapharwi ang kok kisisan sanai. Omo to kaisa samajik onusthan. O jagao chwng oro kok sana thangphano chwng ekta area welfare, o area ni kaham ni bagwi kok sanani bagwi no chwng kok sao. Bishes khlaiwi oro jere phainai rok irrespective of religion, irrespective of nini political, nini je kuno phano wngthung, tini oro phaiwi omo ekta club. Club mane tamba? Club mane kaisa milon ni kaisa khetro ba milon ni kaisa jaga. Club mane tamba? Club songchajakmani uddesho wngkha kaisa kaham phunuknani, kaham lama phunuknani. Kebo chaya, kebo biyalo kwlai tongkha, kebo chukya wng tongkha, bono chukya phuru chubanani. Tai kunu hamya kwlaijak omo tongkha hwnkhe club ni chubachu bai kisisa par wng phainani. Tai elakao hamya phuru kunu ta nwnglai kunu ekta untoward incident wng phuru khe club plays a major role. A somoio club ni role belai major role nugo. Tamni hwnkhe club wngkha kaisa ekota ni phan, club wngkha kaisa thansa ni phan. O club o sakang kla ang solution phaino, o club o sakang kla ani mungsa swkla ang ekta chubachu mannai ba ekta ang oro ani solution phainai hwnwi hwnai rok borok rok tongo. Tini oro mwtai palai laikha. Ma Kali no khulumlai diyai laikha. Tamni bagwi khaiba? Hamari sannani bagwi. Nukhungni, elakani, dophani, jotoni sanani bagwino mwtaino diyai khulumwi loblaiwi surilaiwi. Hamari sannani bagwi. Ga hamari samni bagwi nwng ja muchungmani nini hamari sanmani obono base khai. Go o elakao kwbangma borok nukhung chayamo tongo. Master para hwnkha hwnkhe oro learned man rok se tongo oro. Jara sinai nungnai borok rok se tongo hwnjago. Master kami. Master kami mane tamba? Oro sinai nungnai borok rok bisi tongo hwnwi ang kha kao. Kwtai Young Star Club bo agogwi thangnai agami dino. Ang to borokno je chubaman, chubana nangmani ang chubai thangnai. Borok je udduk nawi, borokni bwkha wansugwi nakha. Chwng sudu mwtai palai laio, posar chalai abo simi ya. Chini bisingo jara kwlai tongnai nukhung bororok. kising misa chubachu nangwi tongkha borok. Borok hai borok rokno bahai khe ri chum phano bagwi rwlaiya hinwi borok uansuk laikha. Abo belai kaham uddog. Abo ekta prosongsa khaijaknai moton uddog. Bongni uddogno ang welcome khaio. Khe tini oro ang kwbangma nukha. Club ni bisingtwi onek bui swrwngjaknai swrwngo. Club ni bisingtwi onek bui oro, club mane tamo kaisa NGO bobo, non governmental organization ni soman. Borok onek kisu khai mano. Not a registered organization. Register organization, register wngna ble? Nongni club register wngkha norok onek welfare samung khai mano. Norok oro cricket material, sport material nai kwbangma norok ekta team swnam mano. Football team swnam mano, volleyball team swnam mano, carrom board protijogita khai mano, onek kisu khai mano, chwla bwrwi khlai khai mano. Miya ang kaisa jagao Ratanpuro football final ni last dige o final ni omo jugo ano guest hisabe phai manjak phaijak hinwi din swkango manjagwi ang saimani khe aro bwrwi rokni se football final. Ang bongno belai hambai ma rwkha. Bwrwi rokno khe chwng sasong tola o tono. Chini bisingo protibha, talent gwnang kwbangma bwrwi rok tongo. Borok thwngnani chance maya. Phiya borok bongni ponchayat VC ni madhyamo uddoge borok thwngnani chance mankha, kwbangma nam mukhlaikha. Iko o club ni bisingtwi nini kwbangma thwngmung chamung abo hai rok khairwi mano. Sujumo simiya. Chwng bu nukhung borok ekdom chukjakya wng tongkha. Kwrwi nukhung borok. Nini kisisa chubachu mama ba bini bithi bwrai paijra phano wngkha. Bini kisisa file, bithini file paijra phano wngkha. Aswk baino ekta society ni hamari mano. Society hamari phaijago bo aswk baino. Hwnkhe a chubachu rok chwng ma khailainai. Hwnkhe tabuk ang tam nuk bishes khlai hwnkha khe club rokni rules khub kom nugo. Tamo hwnkha khe kunu kunu active leader club rogo hwnkha khe borok belai uddog nawi borok je anti-social activities je society o wng tongmani, what are the anti-social activities? Anti-social activities hwnkhe tabuk phekjaknai manwi chawi je pheklai chawi phegwi kwlai tongwi nukhungo je bebel jwngjal phwnangwi tongkha abo sangatik bepar abo. Ki Bisramganj, ki Takarjola, sara Tripura o sabo. Ek somoi ang je somoi Shillong pori phuru ani roommate sanjani 6ta 7ta hwnkha khe no porda swngwi nao. Porda swngwi chamna hwnkha khe drugs injection yorwi na nao. Ang bono nugwi belai kiru. Rang kwbangma rohoro. Chwng khe maso 700 800 se mano. Borok khe 2-3 hajar rohor phano busukya, last khe ang mas paiti paiti khe attache phali rwo. Tam tam phali rwo, jacket, leather jacket phali rwo. Tamni bagwi hwnkha khe borokni o drugs chanani bagwi puisa pusukya. Tabuk tabuk no chini Tripura o se abo hai kwbangma khe phekjaknai manwi chai kwlai tongbaikha. Buma bupharok sarikya. Lachi kiriwi bwsa bwtwino bwskango Takarjala o kwbangma romwi tabuk chabwi tano. Bono tabuk society ni bororok rang contribution khlai bono chalogwi kaisa nogo tonwi bongno counseling khlai mai charwi bongno aboni hoite bai khe kati rijak mano. Bongni life no recover de khai mano hwnwi borok tabuk uddog nai tongo. Ang bongno belai hambai ma janokha. Omo khlaimani belai kaham. Omo hai kheno chwngbo samung ma khainai oro. Tamo nangnai tamo khaikhe chalainai chwng buti kholai ma khailainai abo. Karon chini tabo abo curse. Chini society ni curse abo abo. Obhisap. O drugs ek phekjaknai manwi chawi. Abo sudu bini nukhungo simi nosto khaiya. Somogro chini society no ses khaio. Buma bupharok sarikya. Boni bai club bachaima phainai. Pal pal bachalai buma bupha hoite takhuk bukhuk jotono elaka basi bachai se bachaya samung khlai tongkha bono bahai khe recover khai life, bini life no twlangman a digi o ma bachalainai. Hai khe wngliya. Chini society tabuk chwrwk twrwk kwlwgwi tongo. Tamni bagwi kwlwk hwnkha khe kaham no swrwngya, hamya no se swrwnglai se. Hamya no swrwngya. Club. Club hwnkhe bono right path o twlangnai, a lama o ma twlangnai. Bono ma phunuknai. Abo club ni samung. Kwbangma borok protibha borok rok tongo. Borok boi paimaya wng tongo. Chini level, chini level hoite se chwng chubai tongo. Club ni hoite bo haino nini jurisdiction ni bisingo kwlaijak, nwng aswk jora phano chubaya koi bono tisai mankha hwnkhe, bobo kaisa club ni bisingtwi bobo kaisa hamari manwi thango, chubachu manwi thango. Chwng mo hairok ma khainai. Hai khe wngya. Kunu kunu jaga club khaio, ang koyekta jaga ang ma sao. Chwng jokhon guest hisabe thangphuru rogo, norok sudu mwtai kailaio, tiring khailaio, Durga Puja kailaio, abo simi welfare samung khaidi. Welfare samung khaidi. Welfare samung khaina nangnai. Nwng je samung area o khai tongo, nini aro chwrai rok se pota poti kwlaijak. Nwng bahai khe abo naharwi tongmanai ba? Abo samung ma tangnai. Welfare samung ma khainai.